tá Ghlór ann I gcóir clíglann in seo lé a go bhánach daoine ar an ábhar. sé aon na cruinnithe stócha na feibhna a bhhaine leis stráteise ahand agus a chuimsiú agus iad a chuirla chéile in éon carn an amháin. Sfuilling cás cág a phlé ach go háirithe bhí sé de ionóir a gumsa bheith ar cág an céadúr gur bunaigh sa bhliain 2003 as mar tá ráite ag man jobh. An rud a hála le ling na tréise sin ná tréis blianta fad a stochreachta gléhéadí Brendan McCormick agus John McDonagh an seo Gaeilge gur cheadaigh nó gur raithan an stáit go raibh gáil a cág. Go raithan an stáit go raibh aspa áistí taga seán agus an rud bhór in a start le ling na tréise sin ná go raithan siad gribh sé de mínach uning agus de ábaltat agin an aibseo réiteach. Thugan ráin iadachas bu séad mór aige dúin agus níos tábhairtí ná rud a bheith heile run siad nás blachas orring leis an ceist a réiteach. Tá nás blachas sin áhaint inis. Agus sin an rud is balúchfar chun bhile sin airigid a bhí ag cág agus atá ag cág. Tá sé gá slúgasteach in agriíocht béarla agus den éon áras ormsa ach le gafa beidir tréise cuaine déim líana go nimóid cág mar ran ó Gaeilge na mar ran ó cultúr de cuid an NCCA. So tá sé sin le play agus tá puintí maithe le déanamh Julian ina le. Den for chuirsí san na héanamh atá curtha chuig an ráin na Gaeltachta an Arastáit agus an ráin ó thuí madidir le curmhaim na strátéise le roiint agus sto an aspa play atá déinte idir an stát choras agus pobl na Gaeilge ó hin. Sto an rus tábhairtí faoin dúmh ná go dúir sé deis cainte díobse na scéimena agus na honna a teacht go mai multi a teacht an nóir agus bfuid muide ná na multi sin a chur dála chéile agus is tócha iad úsáid mar armlón amachcha se agus bud a pléidir an forras agus leis an Ryan agus leis an ranna. Is gá leis an gníomhíochtaí nó plán gníomh aontu madidir le curmhaim na stráteise ratha ó dheas. Ach madidir leis an túisceart as na sé chundé tá deise an inis fólam óna butún atá táirlathe le chuig na sé do bhéidirús ó dheas agus a chinú nach dálíonn de butún céanna na sé chundé is a hála an seo. Darlumm bechógamach ein stráteis bháin ní chógamach man de play rá stráteis, ní dálam go naibreoid gá stráteis. Tá instrum nó tá agriíocht ann a tá feimú a bheann trodó chundé agus a bheann ile Irlanda. Bechógamach an agriíocht sin foras go réige tréis teachta níos le policy Irlanda nó policy náisiúnta madidir ar nó stráteis náisiúnta madidir le Corcaigh na Gaeilge. Seachas sin táhain is a brenn ar gá stráteis agus be rasin seo gan blian ago I gur teachta bailí leis an dá stráte sin a fósa as a chonasca. Bach sé wadís fear amach an institút gon cuachtach ab teachta níos le stráteis náisiúnta amach sin déiteach ach sin bheit a pléile láing nela. Agus sin ag dearan le ag tófar stócha ar plán gníomh madidir le factaíocht a dhéanamh ar wahala cag. So sin chuid le róí Julian is a fénáid agus so chuirigh fáilte Julian is bháin. Go mag Lorcán. Nís tá an áthas ar mar bheith an seo aniu le leirtaobh agus is ionach an slua tá tréis teacht amach agus gach cinál agriíocht agus tá Pholaitiúil na másc agus tá na man cumáidir na másc agus is ionach sin agus is ionach an deis á le play dhéanamh ar an stráteis fithe bliain de Gaeilge agus mar lú Lorcán agus mar de tagart an stráteis a thuí freisin atá á chur de chéile fi láthair. Agus dar nóí is gáidún dúr steach ar ceist cag. A chuir rá ar level 1 tá an áthas ar bheith seo aniu agus bheith play seo libh agus ar level eile tá mé ar buile tá mé ar dearg buile agus bhí mar déanamh aglah an sin níos lua le radioú na Gaeltachta agus nóir bhí daoine ag caint bhí ceirtá tréis tiite amach ó fáisiú an stráteis fithe bliain thosaigh mo bhfuil ag taobh agus thosaméid ar níos mó ar buile mar tá an iirt sin feice cloiste agus déinte le beidir gá bhbliain anuas atá tréis beidir frustragus agus tá tréis chusteach ar an dulcan cín a híal mise agus a cred mise go loidir a rá déinte
nor Pholaitiúil an Straitéis an céad lá riomh. Cred mé a gcónaí gur éirigh ling, sealamh a ghlacha dul chun cín ar an bailach chun cín den Gaeilge agus den Gaeltacht. Agus sílam ó hin a raig, tá sin tar éis bheith bante. Now, is duine mé nach mín ag stocha ag fannacht ar an taobh diúlteach roiáda. Is fearlam rudí ahand agus sin mar támid le déanamh iniu rudí ahand. Agus is bralam a gcónaí a bheith breanú ar an réiteach. Agus tucha mé chuige sin sa caintetá go, ach beidir go dog sé nómin a go sin dhéanamh. Sa slum go bhaní si bhlum, go dtíon pointe, go breanóid ar an taobh dearfa agus céim bailach gur féile an teacht ar an réiteach. Ag an déire, beidir go maiid a breanú ar an gline, an bhfuil sé leán nó lefolamh. Ní bhálam a ceiste chur fi láthair, ní bhálam a freigraáil beidir an stua ar cinhaid bhfuil sé fi láthair leán ar lefolamh. So mar dúirt Lorcán cúise tríd na haimena den Cruinniú. Is tóg an Straitéis fé bliain mar sin. An céad ceiste bheith gom, céim dulcan cín atá dainte ag an Straitéis. An bhéadach aon duine an áir sin a ragad agus rá bhfuil dulcan cín dainte. In order ní eicem sé agus tá mis sé play leis an Gaeilge mar Ard-Rúnaí ar chunar na Gaeilge ó lá go lá bím sé play leis an ábhar seo. Bím sé play le daoine an Gaeltacht tá hagratí Gaeilge, daoine ar an talamh, daoine sa phobal, agus ní eicem an dulcan cín. Ní eicem aon dulcan cín ceart dainte leis an Straitéis ó Pholaitiúil. Tá structure churhabun, cá for sin ahant agus sin a bhíns ráte ag an rialtas a gcónaí agus an airstát a gcónaí ó haomh céirtá daintóibh an Straitéis fé bliain. Tá structure churhabun. Tá structure churhabun idir Ryan a Gaeltacht agus an Ryan a Dachas. Tá go lór structure churhabun. Fórs a Gaeilge údarás na Gaeltacht idir fad ag feimú lena chéile. Agus tá sin ítar go fad. Ach ní léon cuit a sin a thógan an pobal. A thógan an pobal Gaeilge agus Gaeltachtas an ámh. Agus mar dhealar sin credum go bhfuil na feimhna seo atá mé an Thodhchaí Straitéis an cín. So an céad rud ná honsathe atá dainte le cúpla bliain anús ar na Institútí Gaeilge agus Gaeltachtas. Bhí rud an spéisial lúte ar an radio na Gaeltacht ní slúr nar bhí mar play an ábhar seo. Ná ribh seo bhíochmid ag play agus bheicmid a trid in aig fórsaí an Bhéarla. Ach go háir ag stát servisi agus ó haimh an réaltas agus eile. Bhíochmid a trid ina Cruinniú. Ach fí láthair tá a trid in aig fórsaí na Gaeilge. Agus is trú an scéile go mit imime gan pointe sin go bhfuil a gurí níos mó tionachars, níos mó fuinneamh agus eile a chahabh ag gurí dul a bhaim ar fórsaí na Gaeilge taobh an stát servisi agus taobh an chóras, stát chóras. Agus is trú sin an comment sin ahant, mar hampla an choirlim dachas agus tá méid an teachtar as go dtí cog sa fág méid go fóla. Ifig an Commissioner Teanga, thóg sé bliain ar an trid ó ifig an Commissioner Teanga, sis an bhilionatí ling iniu ó ifig an Commissioner Teanga. Thóg sé bliain ar an trid agus dul a bhaim ar an réaltas gur gahí ifig an Commissioner Teanga fannach neaspach. Agus má clíonn siad leis na foclaíocht a banú amach tréis na hagóide agus tréis an obair ar fád a chuir se féin isteach agus eile isteach san agam. Má clíonn siad leis an foclaíocht atá ráte acu ba ling ó haomh ifig an Commissioner Teanga. Ní léon cinseach dó, mar níl an foclaíocht feice gin a bheits a rochtaíocht a bheits a dul tríd ó haomh an taistú go ifig an ombudsman. Agus cahamid súil géir a cuineáil ar an gceist sin. Ach léiríonn sé a rís gur bhfuil gur institút bra Gaeilge a bhí ag feimú i gceart muíonn an phobal ann agus rinne an rialtas iirecht é bhaint. Now, de bhór na Haibra agus de bhór sílam an cóirlaán a bheann faoi achtan deang ifigúla, sílam go airíglinn dul a bhaimar nach féidir lo sin dhéanamh. Ach mar am sé scáin na brú a cuineáil go dtí go bhheicmid an foclaíocht a bheith sam. Starnóí mar ecann sin tá laidú busé tréis a bheith ar na Institútí Gaeilge eile. Údarás na Gaeltachta in am go si de tuairt breis airgad den IDA agus fiontric dearn tá si bant an targad atá dul go údarás na Gaeltachta. Ma ranimidir na figurí bhí catach le déanaí de duine an atá feimú le gnó sa Gaeltacht. Cosín sé orint ar €54,000 le haid band a lehan i Ganamar cólacht amháin. Radio na Gaeltachta gon go Ghlór ahar teacht ar Radio na Gaeltachta. Agus sílam hain go bhfuil annacuid an rud seo tamánta agus brúte ar na ciirithe atá tréis teacht a bhaim ó haomh RTE agus an rialtas a chur na ciirithe sin orthú. An acadh na hoscailiste Gaeilge mar an ggéine. Fórs na Gaeilge mar an ggéine, agus beidir go bheith chur, bhil tá gachtain na ghlacha le laidethe airgad fi láthair. Tá sin fear, ach tá an laidú airgad atá teacht ar institútí na Gaeilge níos mó ná tá sé sa institútí eile. Agus má bhranimidir rud amháin ó fórs na Gaeilge mar hampla, nóir bhí amtí go má, fór mar hampla an Comhfhreagraí alín 60 milliún breise le feimú, ní bhór obair na Gaeilge an targad céine. Ní bhór fórs na Gaeilge, so nar bantar airgad an Comhfhreagraí alín, tá seán difriúil ón airgad a bhaint ó fórs na Gaeilge.
Darnóí an tocht Gaeltachta tá gine is agus an aspa déanla has a bhí a dihan arachtas agus tá cúpla duine ar ggólacha a bhí sa dá le an am agus a hiúil amach nor bhí an billa Gaeltachta dul tríd dihan arachtas agus an fágur siúlú amach mar nach raibh aon ord déanlahas. Níor tu go aon ord ar na multi a chumar le chéile. Cur mutain agus go na Gaeltachta seaca cahar lasú contusaí ó héhan billa de. Agus níach misisiach sa mise pléile Cursí Gaeilge agus Cursí na Maclean Rivision ar fanna blinta ag pléile billy a dul tríd Téhan Arachtas. Agus níach mé a riomh billa brúte tríd an dál agus an seanad mar bhí gan ghlacha le aon lasú. Bhí sé scanlach agus ach dairí le sin dhéanamh agus chunig mé gus coolla mé daine ag muomhás as pártaí ortha gur éirí le é sin dhéanamh. Agus ní dom gur déanlachas é sin. Sin an go siad ag déanamh darmad ar cetá tastal ón bubble. An darla an próisis ceapagán de board údarás na Gaeltachta. Níl mé rá aon rud faoina daoine a ceapú don bhórd a churbe. Agus tá méid súla Ghlór ón gaihireach nua agus bhfuil Ghlór taithí agus sanolasaí agus tá súla Ghlór an gaihireach nua agus na buil nua tar údarás. Ach an próisis a chur ar bun. An rud a gealú dúine nuair bhí an bille dul tríd an dul, go méid próisis oscailte tréhearcach ar fád don phobal ar fád go bhféidir si chuiristeach le bheith mar bhfuil den board an údarás níor leanú le sin. Agus tá an cuid déanlathe as imethe as an údarás ag go míte seo. Agus a rís le go na Gaeltachta an réite go bhí murg móla ag an am go méid daoine áirithe fós tofa, seachtar fós tofa ag na daoine san Gaeltachta iad hain, agus daoine eile an sin ceaptha trí próisis tréhearcach go méid an cristadálaigh scacad i gceist. Rinneú neamhord ar na multivé teacht ar ón talamh. Ní bheith costas leis na rudí seo tá na caiinfí a rinneú neamhord ord arthú. Cumála sin tá na hacfaní atá a bheith ag tastal le haon billa Gaeltachta nó a haon líon ra Gaeilge nó eile a chur bhaim. Níos siad ar fáil. Tá cum ar an scéal go si gur níos mó de úlach a chur ar aon gníomhre bíag si dhéachta nó Jonach. Gan na hacfaní breise chur fáildómh. Agus ní dónn go maiid ann den billa Gaeltachta nó chur bhaim acht na Gaeltachta gan na hacfaní sin bheith chur ar fáil. Darnóí tuas gin ghfuil an sanir an planála teanga na daoine sintrí imthráid go dtí postna nua san oscail. Rud a bheits mar buile tubasteach ar an obair bhí dulráid ag an acad a bhí planála teanga. Agus is trú an scéalainn ar thugtar san áibh go raibh na daoine sin ag mulla rudí umláin difriúil ó céir a hitteach leis an billa Gaeltachta. Na rudí a bhíag tacht an stad cuimseach gur fágaíd sin ar lár agus chur rud ag an tríd nach raibh teach sin. So ní chun sé ítasarm gur bhog na burt is sin trí aráid. Beidir raibh fáin na breise sin a caihinar carrig sé nach raibh na húdrás a géisteach nar bhí siad ag mulla na rudí a bhíag teacht leis an sanolas. Mar hampla freisin na ní limister déag atá ranathe an rialtas. Dúirt siad nach méid bant tíreolaíochta le Gaeltachta achtá mar tá le amach agus níos measa ná aon rud a rinne siad nátá siad ag measca categorí A, B agus C rud a bhí sa stad cuimseach nar cóir a dhéanamh ach tá siad á dhéanamh, so ní é siad a ríiste sin. Darnóí agus tá óréidir in ar measc a bhí déanamh an obair ar an gceist seo an Joontas de ábhar idí. Tá sin imethe freisin. In áid sa Straitéis gréis siad gurí cur leis an méid ama tá daoine cap sa Gaeltacht, tá sin imethenis. Agus is gá tá an Joontas imethenis. So saoigh na daoine agus is chuig go bhain géit an na Micléin atá gceist at aons an Joontas nach bhfuil an targad acu freastal ar an oscail. Is gá dómh siúdanis teacht ar an €1,000,000 nó €8 atá gceist. Faoi go sa chursas €1,600 thar tréimhse oscail a caiisiad an teacht ar an agad sin ó áitegan. Ní dóim go bhágaí sé sin iad fábhreacht an teanga go gaithí siad sin dhéanamh, agus ní dóim go líonn sé leis an spirit a bhí san Straitéis go raibh tréise níos freidir le bheith caite sa Gaeltacht ag ábhar idí. Mar gur hiig mar ar fad caihamid rud ag dhéanamh faoi múntóir san scoilna, agus cean an rudí is bonúsaí agus bhí mar ansásta gra má len go méid tréise níos freidir sa Gaeltacht. Dar nóid tá deir le céim leart na Gaeilge agus in áid tuige mar a fad tá pacáiste ólas. Agus ní dóna go sin ag chur le leir na Gaeltachta ag churbe. Muoinú na agrachtaí Gaeilge agus Gaeltachta an Wales. Tá sé an Jack ar aon agrach Gaeilge nó Gaeltachta planáil a raig fi láthair. Táid is sáin le níos mána 3 bliain anús go bhfuil muoinú sé bhí nó beidir go saoil umláin nua le teacht, agus tá anna chuid dar chud ama caite ag plé na ruí seo. In nuna a bheith plé leis an Gaeilge, plé le an plán ceart a bheith chur bhaim. Ach den deanga ifigiúla.
Tá fálaí agus muil ada in aontu scéim na teanga, tuigimid ar fad nachhfuil an obair dul raig mar bacór ó thaobh an Ryan. Agus má an Ryan chun a bheith ganas ar an póistis panel teanga, ní féile muoine a bheith gon gur féad le an achna teanga if go le curvhain agus na scéim na curvhain chunas go méid muoine na gin go maiid siad ná a bheith ganas ar maiid siad ná na plan na teanga seo a foiimhú don na pobl éagsúla. Tá lagú déanta hana féin ar an act agus seo a ríis de bhór gréisi de gurí lagú a hort an Gaeilge, mar hapla na bilí nar hen si tríd an Oireachtas, ní féidir iad a phlé trí Gaeilge, ní féidir lasú chucan cínas Gaeilge, marall nachfuil siad curtha fáil, níl na bilí curtha fáil ach an Menlo bháin. So mátá de gurí lasú chucan cín éon Pholaitiúil is gád ó bheith dhéanamh as béarla. Nuair an rinne siad an scéal níos measa, because is féidir inis leis an réaltas na bilí na hachtain atá siad achtathe a chur ar an idirlín inis, gan an dá cheanga ag an am céine. So margheallar sin tá muil do creide tréis teacht ar astraán ar na bilí inis, ar na hachtain inis. So tá scéal sa dál i gáid i déanaachtas i gáid denúir níos measa, margheall ná chuir siad éon córas an áid. Agus an rud an mulla practicúla bhí aginine, ná ba cóg meid na bilí pléite go dátheanga. Stop an astraán ar fad, tógamid an hit sin, but tosig i gceart ar na bilí as Gaeilge loithreach ag an am céine leis an Menlo gur féidir tuithineachtas rudí a phlé trí Gaeilge i gceart mar ba cór. Agus tó go leor Pholaitiúil níos sa dá agus is seanad atá lánsáasta Gaeilge úsáid ach nach féidir lo. Agus chunas moment chun an sampla seo has spáint do na daoine tá fearr an Gaeilge sa scoilna muna bhfuil an áidgúil an Cooktown i bantú as an Gaeilge. Mála sin tá astas servicí Gaeilge fósa go leor ranas, fósa go leor cólachtaí stát, agus tá daoine i bhar másc freisin le déine, tá muinte tá seobóthar a gine agus bhí me dulteach sa scoilna an Spáisiúil, bhí me ag mala daoine óige le suoineh le Gaeilge úsáid leis na húdarás a gcónaí. Bhí me déanamh cardlan nó, bhí me spáintómh cad dhéanaan tú nar bhúlann tú déirú, ó an bhfuil Gaeilge agat. And ar dhearann siad nó, could I speak to somebody in Irish, please? You know, beam it on jaspi no shval, but na daoine atá ag tuairt na Gairlan sin den na daoine óga. Tá siad tréis a bheith ag dribloid mór le na Gordaí, marall gur cap siad greibh siad ag maga. Agus tuigeann siad, tá siad tréis dul tríd an Cairlan a ríis go ní raibh siad a maga, ní raibh siad ach gurí an Gaeilge úsáid. Agus in oire tá teachtarás go puinte ar sin, but then tágan na ceist lí, agus orint is gád of disglacha leis. Mar nachhfuil na rudí ag dul raig mar bacór. Dar nóí an caiid an ifgiúil bhí gá cean molta agus tá cean amháin againn agus nimid cinse an mai cean eile goin goúa ní freisin. Agus seo cean rudí agus is brálam ghfuil dóla cnáf sin ar máscanú. Seo cean rudí is buéili agus is fásaí atá tréis teach an cín le tamil nús. An buil seo agus an móthacáin seo tá daoine sa phobal nach féidir labhairt amach. Nach féidir gearan dhéanamh mar go gréis isteach ar muoinú, go gréis isteach ar fostic, go gréis isteach ar an bubble. You know, tá go leor fáinna éagsúil nach féile daoine, nach móthíonn siad gur féile le labhairt amach. Agus nuair a thugann tú sin aráig ní chéad le bheile, tosín daoine gaith siniciúil, tosín daoine rábhil ní mé gur bheith páirtú sin, ní féidir aon difer a dhéanamh. Agus is sin an buéileach, agus is rud ag an gaham tuairtfaoi, agus is duine ar nós Donal a thóg seasamh, agus tá gach molla duldó as ach sin a dhéanamh. Ní sin éonar agus táid a cloisteach bhfuil an rud céine ag tarlint do Ghuine eile inis freisin. Agus is seán tá si go donar fád go sin ag tarlint. Tá scristainte ar a comhaibú tradiisiúnta trasfartí bhí sin le feiceás a dáin ar hiúil an bheasúir amach. Agus is trú sin mar bhíoh rudí curtha tríd sa dál déon go, agus bhí sin gomád an Gaeilge, gur léirigh sé takeíoh trasfartí don Gaeilge. Tá ionsaí ar Gaeilge ón air idachas agus scilna le déine ará go chuirt mé níos lú am a curtha fád don Gaeilge sa bhunscoilna. Cumála sin agus seo mar leirú ar an curvhain na stratéise agus go bhfuil grúpa ord level ag an Ryan adachas an Ryan Gaeltachta le chéile ag breanúir cad a bhain le cursaí adachas. Tá bille board education tréáil ag dul tríd an dul fi láthgus níl tagart a bit an Gaeilge nó Gaeltachta curbe an. So leiríonn se sin an rud nachhfuil siad a tuairt fi dar na fáimne. Tá méan an stratéis freisin nachhfuil neamhór déintearthú freisin. Mar hapla deirhan an fórmhór na stratéis an áir, ba príomhró le bheith cog agus suirt mé go cog inis. Bhí príomhró le bheith cog ach inis tá siad a caiin fií chuirteach leis an NCCA. Dar ábhar bhúna trí Gaeilge rud ag an practicú le bhí gcuil take a thug siad an stratéis, agus lerg siad cara an Ryan agus bhíon Ryan rá bhil nímad a tuairt faoin cuid sin san ní féidir néanúir a chur fáil. Rud ag an practicú, cúpla scóil le ggurcií atá sásta ábhar eile bhúna trí Gaeilge, lerg takeíoch de sin níor chur fáil é. Agus bhí siad a déanamh obair don Ryan ach ní raibh siad sásta takeíoch de chur fáil.
Agus a drunk cinti Alex, you want him agus by me talk to him tape jar fucking Ishkalua. But tá drunk cinti Alex locker, knows taxi in air and rud biog, but it's don't go walkishim the Cruinniú and your foot in the taxi, TAXI. Kermer mulla hoku simply gavedic sheet, TACSAI fada. Higok gochtana. Cerdaví gashes. Ag ní raibh siad sásta glacalais an rud is bonúsaí. Irish Water, Thodhchaí Straitéis rá go mbeidh isce éireann gléite ar an rud. Ach éis is gá dúine an brú cuinál chun go mbeidh sin bante amach. In ionna díad á dhéanamh go nádúrthagus, go bhfeiceadh siad is spirit an strateis Feabhra go mbeidh rudí mar sin déanta. Fiú go dúirt Pat Rabbits a dó go mbeidh ein agric stát nua ann go mbeidh anam Gaeilge air. Lip é dúr drugí na heran tá an rialtas sa tóga cás a Cruinniú. Tá Tomás an seo for pléid átá tóga cás go mbeidh lip é dú déanta go dáithangach an leis Gaeilge atá ann ná na móí na drugí as air nach mai siad sásta rudí a chur fáil as Gaeilge ach tuigeid ó na titchinní nach dar loi lehead. Níl éon drám ó him na titchinní treéis sé macht mar go raibh Gaeilge chur lip é dú. Ó hé fáil réig leis an mhéile úsáid na Gaeilge san Natas Europach. An rud a tháinig go freagra dála in dhé ná bhfuil siad a rá go mbeidh siad déanta taobh do trééis na strateise. Like in oire, mas rud ag plan ceart a bhaim, bheadh sé déanta faoi 2015 nuair a dhéanaí an rialtas seo, ar rialtas cinenne an lurgóidh siad do ón AE fáil réig leis an mhuilú. Is féidir ar rialtas fáil réig leis an mhuilú, má chuann siad plan a bhaim. In anad sin thosaigh siad a caint air, bud adas go sé déanta taobh do 5 bliain tá sé ceart Ghlór. Agus sin postnas in Europa agus eile, ní sé an cíal. So trí rud ó thaobh cág dem. Agus trééis bheith leart le cág agus bheith leart le Ghlór go bhhanna, trí rud is bonúsaí atá is a Gaeilge ó thaobh cág de. Is gá go mbeidh buséid cág imáilethe i gcónaí, i nach féidir leis an CNCM dul naca leis. Dar rud ag seo is tábhachtí, seo níos tábhachtí ná aon rud eile. Nó caithfar neamhspach is bord cág a chuinál agus is gá sin a aonú scríban leis an stát. Bíag sé sin tríd rockdíocht, nó pébalach atá sé déanta is gá go mbeidh sé scríban. Cén Gael, mátá aon Gael chuna bheith adarú amach an seo, is gá sin. Agus an trí rud, agus is rud cinál chun spáideach atá faoi láthair. Is féidir le hific cág a bheith mar hatlít an CNCM ach ní féidir furin cág a lonú in ifigi an CNCM. Más rud ag rán rocktic mar tá si caint faoi ifig an Commissioner Changa, faoi ifig an Ombudsman, so Thodhchaí an airgad tríd ifig an Ombudsman go ifig an Commissioner Changa ach tá Commissioner Changa le bheith neamhspach. Má tá lehead de structure déanta tríd an CNCM, béidir go mbeidh sé sásul. Béidir, ní mar rá go mbeidh sé, a d mar béidir go mbeidh sé sásul. Ag níl fiú a lehead de sin chuthair an mór fiú láthair. So is gá dúna bheith breanú chuige cág agus déanamh cinse go sin rud ceart. So ceirtá déanta le cág godíise just mar ólas, tá ceis na dála chutha, just freagar spéisiú le bhána bhí le roií cuin an sin ribh na nullag. Bhéanaach sú le cág a bheith ag chur a chuid feim na rockú le Greek i gcónaí de réir mar bhana leis an Gaeilge, trí Gaeilge agus ag déanamh cumarsáid leis an bubble sa chuí chéine is an dhéon siad fiú láthair. Well céim fáin nach just bhágaí tú mátá sé mar sin. Mátá tú cóbór féidir agus a go mbeidh siad a déanamh rud mátá siad fiú láthair. Ceisna thar fashinéis le chutha isteach, tá Reinfragraí tá sinú am Lorcán an Reinad agus ar sin, ba baolalas ar sin a going go luath. Tá an cócaiste airachta faoi ceannas an Taoiseach treéis dúil tú ein ólas a hortún marial go dagan rudí faoin cabinet ar faoin cuiste comhairta nach gádó bhéin rud a scuile ling. But cuiná mis sé bhar an ólas. Tá an tairgus na thuirleabhar éidicus, well tá an thuirleabhar éidicus ag chur brú faoi láthair tá Charlie McConlogue scríb sé litir in é chuig an air faoi freisin, so dom cuináil an brú an sin. Agus tuigim gohfuil coganáisiún na Gaeilge agus tá fóras patrúnatus le gcuas gona treéis rudí practicúil ar nos litricha chur agus eile chur gotí an air ag an muoite seo. So céir é an teachtaíon réiteach agus bhnam go mé me roáda, but ag teachtaíon taobh dearfach agus teachtaí an pointe cóhamad a dul, conasa thugamad faoin na feibhna seoir fad, céim bailach in dhéanamad a seo sa taugaí. Agus an rud is bonúsaí sílamse, trééis bheith plé le golóir daoine fi seo, agus ag feicáil na feibhna teach an cín go séirí, caihamid teacht chun tosaí na feibhna. Caihamid a bheith mar cuid den structure, mar cuid ag an payboard a ghlachan an cinenne ar na rudí seo. Caihamid a bheith ann, caihamid teacht chun tosaí ar na feibhna. Is gá go mbeidh an barna cuachta mar bhín chutha gileáin a gcónaí caintfií, tá barna idir an pobal agus an cuacht. Is gá dún é sin a lína. Is gá go meicmid mar cuid den cuat. Is gá go meicmid ann nar ghlachtar na cinti.
Is go ahantas a bheith an de phobal na Gaeilge agus Gaeltachta agus dar sanolas. Rud a ágan siad a lár gomininic, bhfuil sanolas a tuairt aginine. Is muid a bheits a cur na rudí a bhaim ar an talamh, ba córga meid muid mar cuid den na cinti atá ghlacha freisin. Agus freisin, ní bháin sin, ba curmid go leor achfaní ar fád. Bhín an stáit gcóí caint faoin bus séad atá go siúd, ba curn muidne agad isteach freisin sa futa. So before Jack Clocktas the Lanúnt, agus sé sin go meid na Gael sealbhóirí ar fád páirteach, agus níos sé seo, difriúil aisteach nó aonrad eile, tarnaíonn sé ar fud na haireann fi láthair ó thaobh na hairnálacha éagsúla. Mar bhranamid ar an cursaí dachas mar hampla, núdarás an mar dachas. Tá an board atá go siúd, tá onadíocht ó na Micléin, ó na Cláistí, ó na Arnold Gnó, agus go leor grúpi eile mar tuigeann siad go córga meid na Gael sealbhóirí ag an mór a ghlachan na cinti. Hála sé leis na caiinte na náisiúnta, 4B fi. Sin cuiste a chur an rain talabhaíochta le céile, agus breanúir seo. Sean cuiste atá ag 4B an rain talabhaíochta inis. Bheith is daoine ar nós, Uachtarán an IFA, Cadbury, duine ag an AIB, beidir nar córga meid duine MacGabhann. Is maith, bín siad in na pléile chuirsaí agad. MacGabhann na firma, duine ag an Birdwatch Ireland. Fiú ar an gcuiste freisin. Mar go dtigann siad an táhacht leis na Gael sealbhóirí a fád a bheith páirteach sa phróiseas, agus thóg siad seo, agus chuir mé seo timpeall. Sin an plán atá ag an airnáil sin, an airnáil talabhaíochta bí agus fearmórta. Sin an plán atá acu, chuir mé timpeall. Agus tá seo an cuimseach, agus tá gach duine sa phlean sin ag ghlacha le cuairmií le freagrachtaí go mbeidh orthú déanamh mar cuid an phlean sin. Ba bhá linge an próiseas canna céine bheith a gcuin. So go meid muide an hain sin iad. Agus marcan sib sús an seo, Tonrúnaíocht déanta ag na ranna éagsúla. Agus tuigeann siad bhfuil caithearlach neamh splácha an freisin, mar go dtigeann siad gur féad linge Ghlór hort an phróiseas, ó gur féad lo Ghlór hort an phróiseas, ba córg meid an scéil ealaí nar hanga sé go dtíon Gaeilge. So an talamh, an rud bonúsach atá curtha ráid go dtíon rain, go dtíon airstát ribh seo ná. Go meid an pobal Gaeilge agus Gaeltachta a ahant mar Gael sealbhóirí i gcurbhain na strategy 5 bliain na Gaeilge agus an struchtúr riachtanach ord level a chur ar bun idir na húdarás agus na hagrachtí pobal Gaeilge agus Gaeltachta. Agus nuair arm se ord level, tá méid caint fi ord level. Ní méid caint fi aon cuiste nach méid cuachta ag an cuiste ach go méid éisteach feite. Tá méid caint fi an cuiste dhéanaan cinti a bhíns curtha ráigan sin go dtí an airan ó go dtí board an rialtas na péiread ar nós atá déanta ag na grúpi eile luú méid níos lua. Támad mulla an a díocht an a grúpi seo lenas an rain ó Forras, Údarás an Gaeltachta an Carla cog sanolaí ahan ta pleanáil teanga agus na hagrachtí pobal Gaeilge agus Gaeltachta sin fear habhdach. Tá an éileh seo déanta go fada siar le manfor gáis i hénig go raibh mé leart le fáin níos a rain. Támad strééis sé a phlé agus strééis búla leis an airstát agus gachóir a bhúlam leis an airstát. Tugann sé takeíocht an smaoinmh. Gachóir chum sé ráig an rud ag le haid freagra, níos sé sásta freagra hort ar an rud. Ach léironn sé takeíocht den rud. Agus sílam gur bheith sin an rud atá tasta bhain. Cámad a bheith an mórd, cámad a bheith chun tosaí ar na fáibanna tá ann. Mar an ggéin ó thuí, is gá an scéil ó thuí thugus an áir freisin. Tá mulla déanta goin freisin, mar an ggéine, ba córg meid an pobal ahans mar Gael sealbhóirí gcurbhain strateis an Gaeilge ó thuí, an struchtúr riachtanach ord level a churbun idir na húdarás agus na hagrachtí pobal Gaeilge. Agus an rud tá go má agus tá de mulla rís na grúpi éagsúla bheith ar an grúpa. But tá deisdul a bhaimar na húdarás a thuí fós. Tá deis fálam ó na botún tá déanta ó ias fós. Agus sílim gur sinród gur bhéidir mud ar fád a chur an cín freisin. Agus tá sé imethe seach mar cuid an aine a bhí gine don strateis. So go príomh, támad leir na héalamh a támad a caint faoí an sin a aontú leis a méad smó grúpi is gur féile. Méad smó de bhur agrachtaí sibh sé go pásan atá sás aontú le seo agus sin go núsáid mu sin nar támad a leart leis na man, nar támad a chur rudí arás go dtí na húdarás na Pholaitiúil eile, go dtige siad bhfuil an pobal taobhthír den éilemh seo. So, tis go mai Harry leart faoin na Pholaitiúil jas, ní liú mé mór, but sílam go roint an already becordún a bheith breanúir ar tums caint faoi céir é an cé cemela chun an éile sin bhaintteach. Becord meid mis leir takeíocht don na páirte ar fád atá sa bhreasáir, because cábhis cáhan na mai céad rialtas eile ann. Ní le sa brennig go míte seo. Ní haon dochar go meid na rudí seo grantig luch leis na páirte sin. Becord meid leir takeíocht don cócas de dála. Ceis na dála chur go rialta. An príomháideach na máil sa dáláil. Ceis le mthráil fashion sé chur go rialta. Dír ar an tíiseach agus an táneach agus luú mé an radio níos lua é. Níimad a dul léon áid leis an airstát, nó leis an rain. Is gáún dul Harceanna go muoite seo. Sílam agus credum go gáún is dul chuig an tíiseach leis an gceis seo. Mar tá tíiseach mar caihirirlach ar an ggócaiste airta, scádul go chuige sin go dtíir. Agus gan ligan den táneiste freisin. Tá táneiste tá freagracht agus sin freisin ar an gceis seo, agus duine atá báil den Gaeilge agus gáún dír ar mirt sin.
Taci gach TD ag Shanador lurg den éileh úsáid bhaint as uachtarán na Eorpa Balacégan an ceist le fléis na Eorpa Balacégan. Agus tau chun áitiil ó jaas beidir ní factas a bheits banse th ihe, ba becordún a bheith brenuir go bhfuil taucán na teacht i gábhis le cehardéig freisin as becor brenuir sin. Mar an ggéile leis ó thuí chuna sé mar tionchar ó híh an éileh sin a bhaintteach ag go muinte seo. Sílam go méid an Ryan culture fós oscailte dá leithe a smíanamh, so gur gáún é sin a chur os cór an air ag go muinte seo. A rá lé hí na 5 na town ó jaas. Labhairt leis an Ryan culture, ceis na cursa tionó, takeíomh na buil an tionó le lurg, an ceis na bhéis in Europe Balacégan, agus brenuir na tau chun teachtraig go gábhis cehardéig. Thóibh cág dem, príomh sílam gahmid na héileh a aontu. A táid i ggéirí a Kirk an Cín, agus rís a méid is mó grúpi á taobhhir den na héileh sin agus sin a chur oscór na húdarás. Ceir eile gur féileann den bhfuil is féileann takeíoh páirthe áil freisin. Seo an mád an bliain because tá ordeisin in na páirthe ag teacht chun cín fí láthair is féileann iarthú na rún seo Kirk an Cín. Taictí an cócas na dála, ceis na dála, ceis na mthráil fashinéise, dír an tíise agus an táneiste agus takeíoh den air culture lug. A dearan lei agus tá mé tága go dtí déir ba an áhas ar bheith cluiste. A dearan lei credum gur féidling dul a bhain ar na húdarás agus ar an réaltas. Credum gur gáún é sin í dhéanamh. Credum nach ann de aon stratéis nach bhfuil an pobl taobhhir den stratéis. Ní dóilm go maiid an réaltas seo an bogaráig gan takeíocht daginne. Agus má thucaí muidena go má híimiid a ras thuca agus dearmid lo. Táid sásta ceú libh an stratéis a chur a bhain ach cahamid a bheith mar cuid den curcaige. Má héimiid ras thucu mud aonta leis an curcaige sin, sílam go maiorthú Gaeilge ar an buinte sin, agus sílam go bhéh sin an rud a dhéanaí cinnte de go bhfuil an glunne le lán amach an seo. Gur maigah. Sarnéir mar an túsal Harry McGee leirting faoi chunas tionachar éimart ar Pholaitiúil tíre. Is sampla maithe an rud seo den tionachar gur gáún na éimart ar na stáit. Mar chuid an stáit is fithe bliain tá sé gceist ahandas reachtaíochta nó ahandas ifigúil a bhrunne ar bailte láidir Gaeilge las bud an Gaeltacht. Tugadh gréas an Gaeltacht ar sa stáis tá sé dis a chainte ar líonra Gaeilge na rud aigen. But nuair a thosaigh ní éon rud cinnte hefh seo fós. Ní éon rud ní siad treis a scéim nua seo ógart. Ach tá sagan nuair a bhí siad a pléin na ceiste i ráin na Gaeltachta. Mar ceanna na critéir bhí siad a rá gomach siad a lorg trucha fan géad de pobl an counter a bheith mar cainteoirí léithúil a Gaeilge taobh strig agus taobh mu den choras idachas. Bhí sé sin a teach le categóraí Gaeltachta. Go han topic díiste an figur sin go dtí fiche fan géad. As Lorcán ban hosa mé i gaiirí áhasach. Mar bhíon cinenne seo tóca taobh siad an Ryan agus gan ní ra bhéin bhaint ag an pobl. nó ag na counter bheits a chur isteachar an stáda seo. Ní raon bhaint go siúil sin play. This tá cuam bblunta ar forras na Gaeilge. Agus siad forras na Gaeilge bheits a ganas ar brunna na stádas seo ar na bailte fud fad na tíre. As tá figur roiinte ina letharíis agus tá na caintear defan géad. Defan géad de caintearí léithúil lastig agus lasmót de choras idachas. Sin ceann na critéir. Ach hena hain tá sin caint ar sin a roiinte ríis go dtí 5 fan géad. Na tá sagmúcht a bailte fud na tíre nach bhfuil aon coiste Gaeilge iontab a bheits an stáda seo a bhaint amach cairíthe. Tá sagn bailte nach bhfuil Gaelscoil ann, nach bhfuil tradiisiún Gaeilge ann, nach bhfuil meánscoil Gaeilge ann, nach bhfuil grúpa Gaeilge ann a bheits an stáda seo a bhaint amach. Na beidir gur trucha fan géad ro ord, ba tá 5 fan géad, a tá seans go 10 fan géad ro isio. Ba chógamach an stáda seo mar gradam, mar ord gradam. Ní cógamach se seo gabh runna a gachtar a bhaile nachtar a chundé. Mar céad céim ní cógamach an gradam seo gabh runna ach beidir ar 5 nó 6 a bhailte. Legamach se mar spraige bailte eile trídim a dro seo. But an aibatá gingná go bhógrófar an scéim seo, go bhógrófar an tahandas nua seo, gan é phlé agus sin deire leis. Ní bheith aon incur a gcuine mar agriúchtí Gaeilge, ní bheith aon incur a gcuise mar ionadaithe Gaeilge, nó níos tábhachtí na drumar be heile, ní bheith aon incur ag na custí Jonacha Gaeilge a bheits a Lorcán tandas, ní bheith aon incur acha siúd bhíon cinna tóca taobh sin an stáid. So is ceist cumrasáide é, darlam an 5 is mó bhaine se stáis ná bach cumrasáide idir muid agus an stáid.
ag sinna fá ceapan go an cuid seo den tróna Harbh a táhaach chun is tionachar éimirt ar Pholaitiúil na tíre. So chuirigh fáilte rih tús le Haringí. Gur míle mágad de Lorcán níos tá mé banúsáid is technoliacht agus tá sort áisiú agam an seo. So ach bhí mé cho deaslábhí á lábh seáil is a détain a bheith. So scatí tá mé cinnte go mé ag cailid an srotha go mafrach agus go litere. So cá tú beidir be beagnaí faideach má bhí orm sort aphaindála dhéanamh ar má chuid smaointe. Well, bailí dhearbh go léir a crowd anmha in seo aniu. Cumá fiasa cainte a chléisiint agus tá mise caint rilí fi rud atá beaganín tebi beaganín éiginnte faoi saol na políochta faoi choras na políochta agus faoi meon na políochta. So ba me caint fi rudaí roint fiaraí roint faoi an sort choras agus an bailach a gníomhíon políocht am nach lia a chumála sin ba me caint beaganín ar bheon an réalta seo chumá maidir leis an Gaeilge agus maidir le stádas na Gaeilge. Agus tá roint polaitóirí trachláine seo bhecam Tad Tóibín agus Trevor O'Cloherty agus roint polaitóirí eile ceapan chumá so fáilte réamh go léir. So an chéadrad ná tá mé breanú ar saol na polaitíocht agus cechuí le tionchar a chathú I meas na núdarrás ar watha leis an Gaeilge mar gheall ar drochaintí nó a bheith níos cruinniú faoi aspacht folasach maidir i dul ag neic le Straitéis fethe bliana na Gaeilge. So brise mé méidtáil rá gom ina trí chud I chéad chud ná achchumara a dhéanamh ar na polasathe agus na ceiste na móra. Na níime chun ahrá dhéanamh ar méidtá ráte ag Julian agus ag Lorcán níos luúthe a beidir díúisteach ar roint gnéithe den na polasathe beidir béim a chur ar rudaí fá le. And sin den dárna chuid ba me caint fi choras políochta na hÉireann agus stádas na Gaeilge fi láthair martá sé leis an rialtas agus an sin an trí chuid ná an duine le lán in éondí le Julian a chuid chuid de mar chóirna beaganín leis na puinte táráte aige ach na bailí ar féidir níos mó tionachar chur niúil agus beidir ag rudaí a chur agríoch amach an seán. Agus farrier ní réon réiteach éasca agam ar an scéal, ní réon chur airgid chun na a chuid ón Menlo agus tá a lán ális, a lán frostrachas agus a lán agóideocht gceist leis a bhíornará chun éonrad a chur agríoch maidir leis an Gaeilge. OK, le go brandú ar stádas na Gaeilge leistéit an rialtas. I mean, má chahamid ar súil siar gotí rih an táhaán ag cean an rudaí conspóideacha a dúirt end Kenny ná grá sé chun fáil ré leis an Gaeilge éigeanteach don orthéis agus beidir grá sé chun ráha a thuirt de gáiltaí meánscala maidir leis an orthéist. Bhí sort dearcha beaganín difriúil ag Páirteanach d'Oibre maidir le sin. So má dhéanamid círe ar a Ghlór rialtais tá sort rud éiginnte faoi sin beidir go bhfuil siad ré leis an Gaeilge mar ábhar éigeanteach den orthéis beidir nach bhfuil ní leon cinna déantaach go fóilbeag ach gom féin ar échaí léir sé an sort meon atá ag an rialtas don Gaeilge agus de stádas na Gaeilge. Den chéaddal sios tá Gaeilge ar a thuil ag a tíiseach agus tá Gaeilge ar a thuil ag an táiste agus tá an tarrastáit atá lé leis an Gaeilge is cantor ó hócas é agus Gaeilge ar a thuil aige. Ach go ná cenne ní gealúnta sin gohfuil tosaíocht a thuirteach don Gaeilge agus beidir a labhairt atá i gceist agus farrier an fíneise tá feiceach an gotí seo credim féin gur a labhairt atá i gceist. Agus scatí fáin tú rialtas atá dúilteach mar gheall ar an Gaeilge, scatí fáin tú rialtas atá dearfach mar gheall ar an Gaeilge. An rud is measa ná rialtas a dhéanana neamhthím den cheanga gur cuma leis agus nachhfuil ní níl droch cinntaí a dhéanamh acu ach ní léon chinna a dhéanamh acu agus beidir sin an rud is measa ar fad agus ó tá siad an sin tá siad an náisinéis le gá bhbliana agus do méid tá feici agam sa gotí seo
farrier níl an méid sin déanta acab agus beidir go siad beaganín go siad déanana beaganín den neamhhím den Gaeilge. Nis bhí an strátéis bhí se leagaí amach solar tháinig an rialtas isteach ach tá strátéis fethe bliana in áit agus tá sprochannaí leagaí amach acu sprochanna fad termacha fethe bliana agus sprochanna gear termach agus má hentu go dtí siamh na roinna feicitú na sprochanna léir tá leagaí amach acu gon bhliain 2011. Tá cúpla deacrachtaí leis an strátéis ó hebh concheapta is strátéis fad chearmacha fethe bliana. So tá sé an éasca ar brodí a chur ar a méir ada agus má bhreanímuid ar méid atá déanta ach go dtí seo feicimmuid gofuil roinnt rodí tóirlathe. Tá fóchéiste rialtais Cabinet Subcommittee atá bunathe ach ag an rialtas agus tá an taoiseach mar chathairleach ar agus bhí me a brandú siaraniu chun fálamach céhhéad uaire ar bhúil siad le chéile le linn na bliana se caite agus a méid tá feice go bhúil siad míúil beidir gur bhúil siad rih an cháis gnílim cinnte bhúil siad míúil agus ar ríis mí saona bhúil siad ar luan agus bhí sé Cruinniú fóchuiste acab ar lá céanna agus ní éon lead takeí acab de céhí a láthair ag Cruinniú seo, bhí an tíise go láthair ceanháin de Cruinniú cinnte céad a bhí idir capital céad ar lean sé nó cén cinní a thóg siad. Nis tagann sin faoi scáil an rialtais agus tá siad ceart bunreachtúil ag an rialtas rudaí a chuineáil rúnda ach ina am céanna ní léon ólas skeptaí nó fógra acab maidir leis na cinethe tá tóg ag an rialtas maidir le strátéis na Gaeilge agus cad atá a chur chun cín acab. Nís an dána rud ná bhfuil gá coiste eile tá coiste sanolaithe leistead an rion atá ag déanamh aber ar an strátéis. Níl tarthaí séthir níl siad fáiltethe go fóil, so ní mór an ólas agan maidir le sin. Agus an sin tá coiste idir roinne tá tagthaí le chéile cumá agus tá siad san ag in anam is a bheith ag chur an strátéis chun cin mar ach níl éon ólas forfathach cumseach feici agan maidir le séthir na roinne sin. So tréis gá bhliaina in ifig tá strátéis an áit ach an deachracht mór ná an rud ag léon etymology, the implementation deficit disorder ar an bhfuil éon chur chuige an bhfuil éon chur chun cín agus an bhíneise atá feici agan go dtí seo farrier níl mór an le feiceáil go dtí seo. An tríú rud maidir leis le meon an rialtais ná an aireacht féin. Rih an tábhacháin gheall ceannara ina Gael enda Kenny gur aireacht sinseacht a bheith in aire na Gaeltachta agus in aire na Gaeilge agus ní mar sin atá fel láthair tá aire sóisireach aire stát a bhail na Gaeltachta agus a bhail na teanga agus is ísliú stádas é sin leis an bhríoniú rá agus ní dónam ghfuil an méid sin spéis ag an aire sinseacht a rion Jimmy Deanahan sa Gaeilge go bhhagann se chuile go duine McGinley. Agus is cantar a hócas é duine ach bíonn tú ag wonderáil ó am go ham céhhéad cuacht nó céhhéad chorchuige atá ag duine maidir leis an Gaeilge a chur chun cín agus bhfuil sin fáil mór an takeíocht ón rialtas chun an strátéis a chur i gcín. Bhí Páirteanlacht oibre beaganín níos dearfaí le linn an iachtas tábhacháin maidir leis an Gaeilge. Bhí siad in aghaidh an Gaeilge a dhéanamh ránach don orteisteamaracht ach ag an am céanna ní léonanna leistéit a fortaí le oibre atá ag brú chás na Gaeilge fé láthair agus is ábhar is mór an trú é sin fé láthair. Agus an rud faoi an rud tá sort scantrúil faoi ná bhfuil se cho práineach má léon tú an strátéis agus má léon tú an rationál te fiúr an strátéis feice tú I mean bhfuil rudaí ag iadú go scopi hí sé cant fhí bhanscoilena mar hampla hí sé rá le
de bhunscoil na tíre, níl caidan cuí nó caidan ord-glórachab ó heh teagas na Gaeilge de, agus tá an scéil sin ag dul chun donis. Chomáile sin bhí siad rá grá a trían de bhunscoil na tíre, a bhí ag múnú Gaeilge trí bhean an bhéirle, agus tá sin scantrúil chomá. Agus is dom féin dic breanúir chuann sé sin déitnar, agus tá cé ghfuil gur Straitéis fád termach atá i gceist ar bhealach caafar doling leis na ceist na móra seo go práineach agus ar a buinte buise, agus ní féidir fanna 3 bhliana nó 5 bhliana chun dul in lechlób. Mín bhí tá galúntaí sa Straitéis maidir le toméideachas, de scoil na níháin, de scoil de Gaelscoilach, de scoil na Béarlach amá, ilint na múnteirí a jausú agus jausú mór, mar má tá fáta mas tá fallí i gceist sa córas idicus. Chéad rud a cad dul in leis an caidan múntóireachta, agus ní dóin go sin ag torlú fé láthair. So sin iad na rudaí atá ag déanamh imríad an féin ar bheanúmar, bhí siad caint chumá faoi seirbhísí níonrach ar a fáil, rééiscoilach mar sin denna léanú torla maidir le sin, tá gantanas airgid, mar tá feiciigem tá gantanas achconaí, ach tá cappa goil gantanas meoin chumá nach bhfuil siad ar níhil a géirí an Gaeilge a chur chun cén. Bheic mu dé chumá leis an méid tá torlaí leis an comisiún leganamnacha, tradiisiún láidir mórálach ag comisiún agus tá sé scorannis, agus ba coiste de sanolaithe déanana rudí pro bono ar an Idirlín, agus chuintse sin imrí an féin, mar níl struchtúr ná stádas ag baint le sin beag na mór. Bhí rinne Julian a lán tagart den racaléir tóir le maidir leis commissioner tanga chumá, a beidir go dispáin sé sin an sort meoin atá an rialtas maidir leis an Gaeilge. As chumá le rain na Gaeltachta nó leis an Aristát Gaeltachta, tá an róla atá le play ag an ara éideachas dír có tábhachtach, agus mar a eachta domsa níl méid sin cóbhá ag an áratá sin fa láthair don Gaeilge. Ní léon fine se feici agam, ní sé chur éon bachan na sús in áine Gaeilge go an cinna carann se go mór nóair atá an taire sin gníomhach ar son na Gaeilge, agus tá a lán den Straitéis a bhhanan le éideachas mar a métha agsú leis, ach ní dólam ghfuil an méid sin deafar ar an áras a rain sin mór an a dhéanamh. So, céirt is féidir a dhéanamh? Well, stakeholders nó geall chealmhóirí tá an focail uafása go Menlo agus tá sé beag an níos más in Gaeilge, ach if you can't beat them, join them. Rinne Julian tagad a seo agus tá sé tábhachtach, mar bhainú tú tríd an Straitéis feice tú ghfuil na daoine atá a chur na sprochanna go léir agréoch tá siad leis de chóras an réaltais, agus cé ghfuil ról ag cuid na hagraíochta Gaeilge atá mar fort de apparatus an Stát. Níl an ról céine, níl éon ról leis a bhíorne rá ag agriochtaí dónacha, agus capan féin gur bar na mhór, gur aspa é sin, agus go gafar beidir dul an lec le sin. So níl rólach up fi láthair agus caafar brú a chur orthab chun i dhéanana dainach go mbeidh siad gníomhach go mbeidh pórtachab, go mbeidh siad an áin a bheithin sin mar chuid lárnach den próséis cinenne, agus chuna sin a chur agréoch tá sé dachar, níl sé éasca, agus tá cappa go meach drogal ar rialtas sinna cheadú a chathair stochrocht dhéanamh na allies Ghlór a bhailiú le chéile chun brú agus a chur ar an rialtas agus ar na húdaráis chuna sin a chur agréoch. An dána rud ná ach rinne mé tagart a seo nar bhí mé caint faoin na fochaistí rialtais ná aspa ólais. Nis tá rialáin maidir le rúndacht an rialtais, ach gnám cénne tá aspa mór ólais átácht amach maidir leis an Straitéis agus maidir le chur agréoch agus caafar é sin réiteach comá, agus ní chun an liste
le Julian amach ahrá bhí se caint faoi ceist na Parliament úsáid bhaint na húrláirithe ó na páirthe frasúra an tacht Sarah Fáisnéis Freedom of Information Act úsáid chun níos mó ólas áil. Beidir rud eile ná sort Excel a dhéanamh den na sprucan na gléir láí Thodhchaí Straitéis agus má bhíon dáta nó airgad baintlob iad sin léir a bhreacha síos agus a déanana dainach gohfuil siad ar an agenda na chéad síos agus gohfuil siad a chur agréach agus manhfuil siad a chur agréach go gafar chuile ealaí sin Pholaitiúil, Irisóirí, agriochtaí eile na páirtithe frasúra, daoine atá báil do bhfuil go leistéad an réaltas a úsáid chun brú a chur ar an ára agus ar an réaltas é sin a dhéanamh agus an spruc taobhfhiorda sin ná an próiséis go léir a dhéanamh níos oscailte agus níos déanlaithaí tá sort meon bhí leistéad den réaltas nóair a formar ar saoirse ceirascóir bliain níos mó hen rún daingan agus chuidir sé sin leis an stáit agus tá sort meon rún daingan ag an réaltas seo céhrá siad a Gaillimh go mbeadh siad a bhaid níos oscailtaí agus rud tábhachtach go hebh na Gaeilge ná go mbeadh siad beaganí níos oscailte agus níos déanlaithaí maidir le céadtá siad a déanamh nó céad nachfuil siad a déanamh maidir leis an Gaeilge. Caafar níos mó taide dhéanamh chuile aibert, chuile spruc, chuile tosaíocht a bhreacha síos agus dátaí a chur lob agus tá cuaram ar Cruinniú bhfuil spéiseach agus símacu in na gríthe maidir le todhchaí na Gaeilge a dhéanamh dainach bhfuil níos mó ná lip service a dhéanamh ag an réaltas go gafar clí leis na sprucanna na dátaí go gafar achaní investiú agus mar sin de. Cílíonn sé sin brú beag, Pholaitiúil, Irisóirí na hagriachtaí úsáid, iirecht dhéanamh de Gael chealmhór nó stakeholder agus muna naibríonn sé sin farir ní dólan goil an darna ráha an ach dul amach agus feachtais arachtáil agóidí a dhéanamh ar an tráid slúitiú a bhhailiú taobh mu de gheataí na dála. Agus beidir an nuair tá tú ag imirt monopoly bíon sort tá cárta bháin the get out of jail free card agat agus an chontúirt le Straitéis fethe bliana ná gfuil méid an ama agat ná gfuil get out of jail free card ag an réaltas maidir le sprochanna a chur ar an méir ada ach aondanna a léon na Feabhraí agus na Feabhraí luma a láonn taobhfhior le Straitéis na Gaeilge maidir le todhchaí na Gaeilge a meas an phobal i gcoiteanna a go háirithe in réaltaí na tíire seo tuigeann siad cécho práineach is atá an scéal fa láthair as cécho táfachtas atá sé rudaí a dhéanamh agus rudaí a dhéanamh inis agus an méid tá feici agam an méid tá léite agam credim agus credim i mochrí go gafar a bheith gníomhach maidir leis agus caafar a bheith gníomhach inis ar a buinte buise. Go míle maith agaí. Harry, ag túsí cruinnithe tíobh se bhíonn seo leagadh síos cúpla rial agus tá cead a gach deachtóir a rial héanamh bhrise. Ceann na rialacha dúirt mé fáin ar an ábhar tá beidir dá go nóid agin le multaí a phlé. But ní bhhailm go bhágah daoine an teomra a ceappa grobh an glunne lán na beagna fullmh. Tá na chaintú ar aspa commerceáid ar an muid agus an stáit. Tá na chaimhí cinethe rialtas agus cinethe agras stáit nach bhfuil a teacht le forbairt natanga nó a teacht le todhchaí natanga. But é bhhailm mar dúirt mé go raibh daoine bháile a ceappa nach raibh éonar go raig. Tá pobl na Gaeilge cóganíomhach nó níos gníomhí ná bhí riamh. Tá cultúran agus ionad Gaeilge gá oscailt. There's just a goblin in us, a geantrach ar nos Lorcán nach go leon caintear. Tá súlaigh go mé ceann an oscailt a teolacht go lua. Tá ionad Gaeilge nua oscailt a bailach go riach. Le catharlach áitní nua oscailt sa catharúa a ranna ferste dóir. So tá pobl na Gaeilge fós nó níos gríomhí ná bhí riamh. Tá scolanna fós a oscailt. Bliain agus a bhléite thugann ag a dá le bhéal. Líd siad ag ráta atá sáúil ach tá scolanna lá Gaeilge fós go oscailt. Tá splóideach tá beocht nua le brath
Measc an scóil ceapan, ach go háiras na Cumann Gaelachas na hoscailna os na History tríú level, nach raibh le bra beidir cúig na déimléana hin. So tá braham go a tógant glún nua Gailgeirí. Tá obair ionta go siúil ag na scéimeanna agus na costí Jonah go Gailge las mud an Gaeltacht, as tá na cór Gaeltachta brahamse an áitní a fáil níos láidre agus níos Ceannasaí an áitní an os Poblan Tully, Dor, Guidor, Rana Fersta, Carrua, a Measc áitní eile. Tá má faointe ná chégur gur ábhar dúilteach go maithé ábhar an léin. Tá obair ionta go ra brahamse go úsáid na Gailge á leathnú agus á orbert go máil trílach ach tá sé a dul ra ag scéal dearafach ní cór dúin dulhhaile agus an scéal an drug scéal seo roint. So deirm tá hartar dahad nóid agin tá multi Conradh Julian os a Ghlór mas féidir go raisiach maidir le plán gníomh nó gníomh go bhhéite a thuair fúg idir lis agus beidir dearna bliana. Tá multi déint ag Harry Freston tá cosú lo na scar sealbhairí a thug na chéile ein tú all a principle ein tú all ar Pholaitiúil ein tú all ar gníomh as gníomh ar air as má hepan ar sin dul machar na sráidna stocha agus dul ag agóidíocht a ríis mar rinne thar na blianta. Mar darlam is ceist Comhfhreagraí í seo ceapan gur tháinig deir leis an Comhfhreagraí idir muid agus a hagairstáid hartar 5 bliana hin. Hartar ná gur thosaigh an lábhairt seo ach na míochta. Ceapam go mraíonn an stáit uring a $10 dollars. Nuair éiceann siad mise siúltrin doras fecinn siad dollars. Níéiceann si mé níéiceann na stáit mé mar gríomhratanga, níéiceann sé mé mar fartnéir nó mar rinne gur féidir le cabhra chuir fáil, fecinn siad mé mar wagart agus mar dollars. So ceapan bás féidir an teapan níos le plán le tionachar éimmart ní hamháin na Pholaitiúil ach ar agrastáit agus tá darnóid tá agrastáit níos fearr na chéile an. So os loi mé don orlóir tá sé is carú ar cuaitrééis a cethir tágadí carú chun na cuaig ag i multi a thugant na multi sin beidir chur damhla chéile mar liste agus beidir tuachtaíos le plán. Má hepan seansmá nach nairóling é sin dhéanamh nniuh seans go éon tómud dátí fi le gur do multi pléite an seo nniuh agus beidir multi nua go bhhéh multi nua cheola seach fhí dáta áirithe agus go gcóireach beidir Julian plán gníomh bunathe ar sin bunathe ar multi léon nniuh agus multi i thiocha go seach amach an seo. So tá go é oscailt go nuair aine tá gur labhairt lábhach ar an áide agus beidir anam a thuirt nó a hanam a thuirt ar dús agus feimú trí an gcathair.